З тей нагоди покошена трава у церковней порти и опрез церкви, поодношене шмеце, пошорена заградка, а шицко у цилю же би церква була ушорена за вельконоцни швета, хтори ше приближую. Подобна роботна акция ше у исти час одбула и у етно-клубу Одняте од забуца, дзе тиж ушорени желєни поверхносци. Попри того, за тот дзень було заплановане и валянє мурику медзи клубом и дзияковню, з оглядом же просториї дзияковнї додзелєни клубу на хаснованє, та ше з тим злуча два двори хтори були преградзени.